Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Трыквшта йгьи Сирия рпны йыншаз апсабара апхъаста ауагӏа рыцхӏагӏара ду рызгӏанагтӏ, ауат хӏцхърагӏара йазыбжапӏ. Къвбина акыт абзазагӏв, атыл анхагӏвы Дагвжвей Цуца сквшышвкӏ лхъыцӏтӏ, ауи лымшла хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид длайхӏвахӏвтӏ. Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апны «Патриотта гьгӏадриуам, патриотта йцитӏ» зхьзу йхътӏу апхьара сахӏат акӏвшатӏ. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу ачкӏвынчва йрыцыркӏуата республика абзазагӏвчва гуманитар цхърагӏара рзадыргалитӏ, йырзаурщтитӏ. Ауи апш швапхакӏ хӏсюжет апны. Сегодня у нас уже стала добрая традиция в наших образовательных учреждениях Абазинского муниципального района. Вот такие акции проводятся в поддержку наших ребят. Цӏас бзита йалхьатӏ ари Абаза муниципал район арыпхьартаква рпны СВО йалу ачкӏвынчва йрыцкӏрала ари апш аакцияква ракӏвыршара. Аразыра ажваква рзынасырхара стахъын зтахъырала хӏычкӏвынчва цхърагӏара рзгӏанхӏашапӏ хӏва згвы йгӏанагыз Абаза район абзазагӏвчва зымгӏвагьи. Хӏара царыпхьартакӏи хвсабигӏзартакӏи хӏымапӏта, ауат рынхагӏвчва абари апш цхърагӏара рзадыргалуамца хӏычкӏвынчва айсыгӏвчва йырзахӏщтитӏ. Ари ацхърагӏара асабиква рсальамшвъаквагьи дара йыргӏвыз асурат чкӏвынквагьи рыцпӏ. Ауи пхаракӏ алата хӏычкӏвынчва йшрызпшуа, йшырхъмашыл гӏанырцӏабыргуата йаъапӏта амагӏны швабыжта йдупӏ. Учреждения, детские садики. Псыжвкыт «Звёздочка» сабигӏзарта нхагӏвчва араъа йгӏайуа асабиква ранабачвагьи рыцта гуманитар цхърагӏара СВО йалу ачкӏвынчва йырзыгӏандыршауата фачӏвы апны угӏалагата ахъатачв цкьара апны йутахъхуш чгӏвычапха щарда азыркӏкӏытӏ. Хӏычкӏвынчва айсра йаъу, патриотизм зму, хъацӏара змата айсра йаъакву рыхъазла йстахъу, ртгӏачваква рыхъазла йстахъу йызгӏвадата, йабгата йызгӏвадата йшгӏайхуаш рунагӏваква, рсабиква рпны. Ари асадик апны ауи апш гӏвычкӏвынчва хӏымапӏ, ртгӏачваква хӏпны йгӏайитӏ. Абар гуманитарная помощь йгьзным йгьгӏваным йазхӏкӏкӏитӏта ародительквагьи хӏыцпӏ. Щардагӏвгьи йрагӏан йшазхӏкӏкӏуа араъа. Мулхозова Лариса дмацӏауын йгӏадлыргтӏ. Хапсирокова Жанна гӏвпакеткӏ азна рхъа йызлахьпшуаш мобилизованнаква йгӏадлыргтӏ. Щардагӏвы-щардагӏвыкӏ ргӏадрыгтӏ. Зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари асабигӏзарта йгӏайуа асабиква рсураткви апхьарта йыцӏу ахвыцква рсальамшвъакви знапӏыцӏашвуш хӏайсыгӏвчва рпахь йгылу ахачӏвква рырхъйара апны къару шгӏарыланацӏуш, рыгвква шгӏащтӏырхуаш чакь азгӏаугуашта йгьаъам. Ахӏбачвагьи айцӏбачвагьи зымгӏвагьи тшадхӏкӏылын цхърагӏара азхӏкӏкӏытӏ. Ара апны йгӏазхӏкӏкӏыз хӏара йшхӏхабзу апшта йшырхакӏьуаз зымгӏвадзугьи йазыркӏкӏытӏ. Угвы арса пшката йгӏатахъушта агӏвыраква асабичкӏвынква йдрыхӏазыртӏ, ахьта йазмырщуаш чгӏвычаква, амла йазмыргуш арызкъква, даша щардагьи-щардагьи азыркӏкӏытӏ. Ауи анчва, абачва, айщчва, айхщчва, дугьи хвыцгьи зымгӏвадзугьи ауи апны йгӏалалын ари апш азкӏкӏра йырчпатӏ. Ауат рахьыла тшынасырхата ачӏва йстахъыз йсхӏвуш, сгвы йтата ажва разы расхӏварныс стахъын. Аллахӏ дырзыразхатӏ зымгӏвадзугьи. Ари уже йшымгӏвайсуа ласдзата йалыргата, мамырта хӏбзазауата, зымгӏвадзугьи хӏычкӏвынчва, хӏпачва, хӏабачва, хӏайщчва ауи апны йаъу зымгӏвадзугьи йабга йызгӏвадата ранчва, рабачва, рунагӏва йгӏадыргылх. Згвы хътӏыта хӏычкӏвынчва айсыгӏвчва закӏыла хӏрысабапхапӏ, хӏырцхърагӏапӏ хӏва ари агуманитар цхърагӏара адгалра зкъару алу зымгӏвагьи гӏаргвынгӏвитӏ йырчпауа ауыс хӏайсыгӏвчва рыхъазла магӏын ду шаму. Ауат рунагӏваква ужвласыла йабга йызгӏвадата ргӏахъынхӏврагьи швабыжта йазпшитӏ. Хъвына Фатима, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз амчыбыжь Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьарта апны йхътӏу апхьара сахӏат акӏвшатӏ. Ауи йззынархаз йгьи йалаз хӏсюжет апны. Патриотта йгьгӏадриуам, патриотта йцитӏ зхьзыз йхътӏу апхьара сахӏат апны йбыжьбахауа класс апхьагӏвчва Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу тшпщара зунагӏваква йгӏайыз Джьгватан Адами Хӏачвыкъва Беслани гӏадрайгватӏ. Зцри псадгьыл бзибара ду аззыму, Россия агӏальаматраква гӏазхчауата йазалху операция йалу ачкӏвынчва апхьагӏвчва упсадгьыл бзи йубауа, йухчара шатахъула йрачважватӏ. Апсадгьыл йгӏархчарныс ахъазла йайситӏ. Письмо солдата йахъагьи гӏвгӏвытӏ, посылкаква рыздрыхӏазыртӏ, айсра гӏарыхъвахуаш ахъаз. Видеороликква подготовить хӏчпатӏ. Ранчваква встречать шырчпуз йгӏахӏырбатӏ. Апхьагӏвчва йгӏадрайгваз ачкӏвынчва рхъвыцраквала тшрыцагӏвыршатӏ, апхьарта йгӏарнатыз адырракви аунагӏва ахӏбачва рбжьагажви рхъвдаквцӏараква адырхъйауа швабыжта йшгӏарыхъвауа, къару шгӏарнатуа гӏархӏватӏ. Хачуков Беслан закӏыта бзита дгӏарачважван асабиква. Хӏа, йхӏватӏ, хӏани хӏаби хӏыларцӏаз ауаъа чвгьата йгӏахӏыхъвитӏ, йхӏватӏ. Хъацӏара уыларцӏитӏта тгӏачва акӏвпӏ йызгӏалугауа, йхӏватӏ. Но ауи акӏвымкӏвагьи, йхӏватӏ, апхьарта Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йхӏватӏ, арыпхьагӏвква Аллахӏ дшвзыразхатӏ, йхӏватӏ. Хӏгӏадз асаби закӏгьи гӏахӏгвнымгӏвазтӏ, йхӏватӏ, йхӏылашвцӏуз, йхӏватӏ. Ауажвы ауи шабгу ауаъа йгӏахӏыхъвахитӏ, йхӏватӏ. Ну, бзита прям хӏгвапата ауаса дгӏачважватӏ. Асабиквагьи райхӏвтӏ, хъацӏара швылазтӏ, йхӏватӏ, адуней мамырта йхӏхчара атахъыпӏ, йхӏватӏ. Йухчара ахъазла, йхӏватӏ, щарда гьатахъым, йхӏватӏ. Ауи, йхӏватӏ, швцата айсра швайсыхӏваз аджвгьи йгьихӏвум, йхӏватӏ. Араъа швгӏанугьи, йхӏватӏ, ахӏбачва дыжвдыр, йхӏватӏ, айцӏбачва жвдыр, йхӏватӏ. Йакӏвым швымчпан, йхӏватӏ, йшвборчу ужвы ауи акӏвпӏ, йхӏватӏ. Уадыргӏвана Джьгватан Адамгьи дгӏачважватӏ, ауыгьи асабиква дгӏарайубжьатӏ. Ауыгьи бзита йхӏваз, йхӏгвапахаз, ужвы хӏангӏайра асхъан, йхӏватӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, йхӏватӏ, айсра лгата, йхӏватӏ, рахӏагьи хӏщардата хӏшвызгӏайта, йхӏватӏ, рахӏагьи бзита мероприятие акӏвхӏыршуштӏ, йхӏватӏ. Патриотта йгьгӏадриуам, патриотта йцитӏ зхьзыз йхътӏу апхьара сахӏат апхьагӏвчвагьи йгӏадрайгваз ачкӏвынчвагьи сабапра ду алырхтӏ. Агвы йгӏатыцӏуаз ажваква заджвгьи гвалымста дгьгӏанарымжьтӏ. Хуна Фатима, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Трыквшта йгьи Сирия рпны йыншаз апсабара пхаста адуней шабгу ачвапсква рыкӏьазызтӏ. Зкъару мчыз адгьыл цӏсра уагӏа щардагӏв аладзтӏ, абзазара йащъаз аинфраструктура аланарыхъвашатӏ. Йчӏвыхьыз адгьыл цӏсра аншаз Трыквшта йгьи Сирия лдзгӏара йгьи аларыхъвашара рызгӏанагтӏ. Уагӏата йаладзыз рпхьадзара 15 000 йайхӏапӏ. 10 000 пхьадзарала ауагӏа хъацӏакӏырта рымахымкӏва йгӏанхатӏ. Йшбергьыльу апшта, Трыквшта апны щардагӏвыта хӏхаквлагӏвчва абазаква, ачеркесква бзазитӏ. Ауат цхърагӏаракӏ драдзарныс зтахъу агвалымсква хӏреспублика апынгьи йщардагӏвыпӏ. Шинкауа Мариани Ли Зауыри ргӏаджвыквцӏарала Трыквшта йбзазауа хӏхаквлагӏвчва йызларцхърагӏуш азыркӏитӏ. Ауи ахӏатырла Зауыр йбанк карта гӏадырсабапитӏ. Анларыла фондква гӏахъыртӏытӏ, анларыла гвыпква гӏахъыртӏуа йалагатӏ. Бзита, бзита, дара бзидздзата Адыгей Хаса гӏалалтӏ. Америкалагьи, Къабар пщахьылагьи, анылагьи арылагьи ауатгьи бзита йынхитӏ. Хӏаргьи абазаква йхӏзычпауа хӏчпитӏ. Абазаква хӏмачӏызтынгьи, абараса йхӏзычпауа хӏчпитӏ. Ажва гьалам, ауат хъара йаъазтынгьи, ауат хӏа йхӏайщчвапӏ, аща зджьаргьи йгьузыгушым. Ауатгьи абазапӏ, ауатгьи абазаща рылапӏ, ауи акӏвпӏта ауат хӏа йхӏайщчвапӏ, ауи ахъахь щта ауаъа саъан са хымызкӏ ауацӏа йсрыпхьан, бзита сырзаъапӏ, даргьи бзидздзата йсзаъапӏ. Ауи акӏвпӏта араъа йангӏайрагьи хӏащтаныкъвитӏ, ауаъа хӏанцауагьи хӏащтаныкъвитӏ, хӏабазапӏ зымгӏвагьи. Хӏща закӏыпӏ. Ауи акӏвпӏта уабамцхърагӏушта йгьаъам. Ауи акӏвпӏта хӏаргьи ауаса акӏвпӏ йызгӏаджвыквхӏцӏаз. Ли Зауыр Трыквшта йызнымкӏва даъан, ауаъа йбзазауа абазаква щардагӏвы йдыритӏ. Апхъаста аныншагьи телефонла, интернетла драчважватӏ, руыс зкву гӏаййырдыртӏ, рыцӏа йыззыбжу дазцӏгӏатӏ. Ауи ангӏанша Ахпынаркыт састӏ Трыквчӏвыла. Йапхъахауата сыззасызгьи Гвыма Али йакӏвпӏ, Локт дауапӏ ауигьи Ахпынаркыт ауаъа. Йгӏасрыпхьаз ауаъа зымгӏва здыритӏ, щта руыс зквыз сразцӏгӏан, Алигьи ауи амщтахь Дауыт Хӏапӏатӏ сизастӏ. Йшырхӏваз ауи акӏвпӏ, хвгӏвыкӏ аъара йаладзтӏ рхӏватӏ. Азджьакӏ гьроухуам уажвандзара, азджьакӏгьи рпсхъаква гӏацӏырххтӏ рхӏватӏ, ауи йалахъвашыз атыдзква рпны адгьыл ангӏацсы. Йызквхӏцӏуш, йызлагӏгуш, ауагӏа злынкъвыгӏгуш гьхӏымам рхӏватӏ. Ауаса йызцауа ашыквква йрымгвырцӏитӏта йъазаргауа рыцӏагьи рызгӏвадара йалдырдзгӏитӏ. Ауи акӏвпӏта уыслагьи йызладырпхуш гьрымам, ужвы йызладырпхуш ргатӏ. Йара абазаква йъанызлагьи анларыла йцумца йрыцхърагӏитӏ. Турция шабгу йырцхърагӏитӏ Тырквчӏвыла. Дгӏауахвырквын ажвахъала йара акыт дауата, Локт дауата ауыгьи Джанымби Ахӏмад. Ауыгьи апшыгӏвчва ргвып дахъгылапӏ. Ауи Турция шабгу Конья, аныла, арыла, Истамбул агьиква абауатква гӏамидумца ауагӏа ацӏиххитӏ, дырцхърагӏитӏ абауаса. Ауыгьи абауапш агвып дахъгылапӏ, ауыгьи бзита тшгӏайырбитӏ нхара бзита. Ауи акӏвпӏта ауаъагьи абазаква йырзычпауа рчпитӏ, хӏаргьи хӏзычпауа хӏчпитӏ. Лий Зауыр йшихӏвауала, ауи йбанк карта гӏадрысабапуамца Трыкв йтабзазауа абазаква 1083 рнапӏы цӏадыршвахьатӏ. Ужвыгьи 1070 аъара рзыщтиуашта йаъапӏ, ауаса ауи гьцӏыхъвам. Трыкв йбзазауа хӏуагӏа йырцхърагӏара зтахъу агвалымсква ужвыгьи щардагӏвыпӏ. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Къвбина акыт абзазагӏв, атыл анхагӏвы Дагвжви Цуца сквшышвкӏ лхъыцӏтӏ. Ауи лымшла хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид длайхӏвахӏвтӏ. Йуасаражву, абзазара йзайгвыргъьауа, зпсадгьыл йазцӏабыргу хӏхаквлагӏв Цуца Хъагӏва йпхӏа лынцӏра бзазара, лнхарала, лпатриотизм ахӏвараквала зымгӏва хӏыхъазлагьи дшвапхапӏ, йхӏватӏ ауи. Дагвжви Цуца любилейла йлайхӏвахӏвырныс щардагӏвы лызгӏайтӏ: лгӏариква, лцриква, Абаза район администрация аунашвачпагӏвчва, ажвлара адкӏылараква ргӏащтийыгӏвчва, датшагьи. Щымта йгӏашӏарышвта Цуца Хъагӏва йпхӏа йлайхӏвахӏвырныс зтахъкву Дагвжвейргӏа рунагӏва йгӏадгылуан. Ауи лцриква, лгӏариква, лынбжьагӏвчва, лыгвлачва ракӏвпӏ. Аюбилей пшдза зымгӏва йацыта йшдырлъапӏуш апшта айшва гӏахъыргӏватӏ. Дагвжви Цуца лнашх щтӏыхта асасчва гӏалрайгван. Хӏкъраль апрезидент Путин Владимир йгьи хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид рыхьызла йгӏайыз асальамшвъаква Абаза район ахъада Кӏвышдза Руслан дгӏарыпхьатӏ. Цуца Хъагӏва йпхӏа йлайхӏвахӏвтӏ Алашара апны йгӏаныршу абаза пхӏвысква радкӏылара йалакву, акыт администрация анхагӏвчва, акыт абзазагӏвчва. Аллахӏ, арасквш швышвкӏ йанпцӏыз згӏвадара бымата йгӏанпцӏытӏ. Аллахӏ йгӏабитыз асквшква зымгӏва згӏвадара бымата ужвыгьи йанбырцӏы. Ара арызкъы йгӏадыргылыз зымгӏва, йа Аллахӏ, ари апш байара йанакӏвызлакӏгьи хӏыгумырхан. Бпачваква, быпхӏчваква йбыму зымгӏва рыхайыр ббатӏ, ауаса йгӏадрихыз, йатагӏадрихыз, йа Аллахӏ, ужвыгьи згӏвадара бымата йбырба. Дагвжви Цуца лхӏаль атӏатӏарала, лхъвыцра лашараквала, луасаражврала дбайата, лцриква рбзибарала дкӏвыршата лсквшышв дазыгӏадзатӏ. Стгӏачва тынчта срылапӏ, спа дсылапӏ. Гӏальаматта хӏацыбзазитӏ, закӏгьи гӏальаматта, закӏгьи сырбитӏ, сгьадрышвуам, закӏгьи гвыргъьахъвыта хӏацыбзазитӏ. Саргьи сгвыргъьауа срылапӏ. Ауат бзита йбзазузтын, ауат сызбзизтын, саргьи срызбзизтын. Абари акӏвпӏ йнасыпу, саби тгӏачвала апны уацыбзазауата, уакъыль аквшвауа уацынбзазауа уанбзазара. Уа апш дгьаъам, апш дгьаъам, згӏвадарадзапӏ, бзадзапӏ. Саби гӏарита тшыгӏв сымапӏ, пхӏакӏ дрылата, ачӏвахвыгӏвгьи чкӏвынчвата. Йынхитӏ, йбзазитӏ, тгӏачва зму дйымапӏ, дгӏазгыз дгӏайгхьатӏ, дгӏазымгыз дгьгӏаймгстӏ. Гӏальамат чкӏвынта хӏацыбзазитӏ, хӏакъыльрагӏвта. Насып зму дакъыльрагӏвызтӏ, унагӏва апны тати щти анхъ йакъыль аквшвагӏвта йаквшвазтын, ауи ацкӏыс насыпра гьаъам уацыбзазауа. Унасыпгьи гӏайуаштӏ, уакъыльгьи наквшварагӏан, насыптагьи уымазлуштӏ ауыпӏ йшаъу. Дагвжви Цуца Албыргӏан кыт дгӏатадритӏ. Абашта айсра ду асквшква рагӏан арыпхьагӏвта дынхатӏ, акомсомол адкӏылара дасекретарин. Хымызкӏ руацӏала анамыцаква рпны гъарта даъан. Совет ара айсыгӏвчва дгӏадырхвитхынца агъарра йапщылу арыцхӏагӏа зымгӏва цӏолата йлылстӏ. Айсра амщтахьла 1946-хауа асквшагӏан унагӏвара далалтӏ. Акъвбина хъацӏа Дагвжви Уасмани лари сквш 60 ракъыль аквшвауа йацбзазатӏ, цгӏвы сабичва гӏадзындыргылтӏ. Уахьчӏвала Цуци Уасмани рсабиква йыргӏарита жвыхвгӏв рымапӏ, ауат йгӏарыцӏагылхкваз 28-гӏвы йнадзитӏ. Ауат зымгӏвагьи Цуца лхӏаль апшкара хацкӏ рылалцӏатӏ. Цуца зымгӏвагьи дырзыхътӏ, абзазара бзи йылбитӏ. Ауи акӏвпӏ йашвхӏаусыгӏв хъа ду ари апш ныбыжь пшдза дазынадзарныс злылшаз. Айсра лъахан йылхътысыз агъарра, лыла йыцыз агӏаншараква, агӏапсара лхӏаль рсайтӏ, ауаса лгвы апны абзибара ачӏвецӏ гьдымрычвтӏ. Цуца лхъпшылра йыцӏата йгӏадзынгылкваз рсабихъалахӏвара пшдза щарда апщылапӏ. Тажвлыгажвква зымгӏвагьи драпшпӏ. Вескӏгьи бабушка дхӏымапӏ, дедушка дхӏымапӏ, баджькӏ аъахпӏ, баджькӏ гьаъахым. Ауат йырбаз лбатӏ ауигьи. Аллахӏ дхъычауа, дгвыргъьауа, тревожить дхӏымчпауа, лара йшылтахъу апш Ауаса дырбзаза, сиздырума, хӏлыцӏагыла зымгӏвадзугьи ларгьи бабушка датшкъару рахӏматпӏ рхӏвитӏ. Сынцӏа йаздакӏ йгьгӏазгвнымгӏвуазтӏ, ауи ужвы йгӏазгвынгӏвуа салагатӏ. Бабушка датшкъару, ауи тараздзата йрахӏматпӏ. Уагӏа щарда лызгӏайитӏ, ацӏайква абалырбитӏ, вес абабитӏ, сиздырума, йуабадыритӏ. Дызгӏвада, бабушка, дедушка змугьи вес швейхӏва, йа Аллахӏ, йызгӏвадата щардалакӏ йхӏхъарпаз. Бабушка, дедушка дануму мгӏварешакӏ уыхъвнадыргылитӏ, йгӏауархӏвитӏ, абари дтаразпӏ, абархьырикӏ таразым. Ари апш мыш пшдза Цуца дызгӏвадата, лхъагвы аквыта, ужвыгьи сквш щарда лтгӏачва дырхъарпазларныс шылзыртахъу рхӏвун йгӏадгылыз асасчва. Темыр Альбина, Квращын Кьанджьа Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Февраль мыз агӏан Сталинград агӏархвитра йазынархаз айбащраква квшищтара сквш 80 цӏитӏ. Сквш 80 ауи гьмачӏым. Ауаса хӏуагӏа хъацӏарата йынкъвыргаз, щала йгӏатыргаз айгӏайра ахабарква хӏхъаштылта амаль гьамам. Ауи акӏвпӏта Псыжв йапхъахауа агимназия апны абашта айсра ду «Аквшаща» апны гыларта багъьа зкӏыз айбащра ахабарква йанакӏвызлакӏгьи асабиква йрархӏвлитӏ. Сталинград айбащра абашта айсра ду атурых абгъьыцква рыуа йхъадакву йрыуапӏ. Хӏсолдатква йгӏанымшаз хъацӏара гӏадырбатӏ, рща дрычӏватӏ, ауаса акъала гӏадырхвитхтӏ. Сталинград айбащра хӏхаквлагӏвчвагьи щардагӏвы алан. Ауи акъала агӏархвитра зкъару алазцӏаз адаракъва кытква рхабарквала «Молодая гвардия» зхьзу апхьарта амузей йырчвыпӏ. Абашта айсра ду ангӏалага асхъан Псыжв йтыцӏын 478 уагӏата абашта айсра ду йпшцӏалтӏ. Абари Сталинградская битва зыхӏхӏвауа ауи апны 38 хӏкыт йауата ачкӏвынчваква айсра йпшцӏан. Агъа йырпшӏагылтӏ, щардагӏвгьи алацӏтӏ, 18 ауи йтыцӏта йцаз, ауаъа йайсыз 18 рхъа щтӏарцӏатӏ Сталинград айбащра апны. Йанпшцӏала асхъан йгӏайхыз, йгӏацапахыз, йшырхӏвахуазла, мчыта айсра ду аквшун ауаъа. Ауи апш заджвгьи йгьйымбасызтӏ, заджвгьи йгьйымгӏасызтӏ ауи йшайсуаз апшта. Щымта йангӏаша асхъан йшахьын зымгӏва адгьыл, квичӏван, ахӏ апны ангӏаталгьи, йшырхӏвахуала, хӏвракӏгьи гьгӏакӏылымсхтӏ Сталинград апны. Сталинград йазгылыз асолдатква 200 мш руацӏала йашӏамсуа айбащраква акӏвдыршун. Щардагӏвы алацӏтӏ, щардагӏвы ххатӏ, ауаса акъала гӏадырхвитӏ, рборч йнархъата йдырхъйатӏ. Ауаъа йнанаркӏыта агъа йкъаруква йрылдзгӏауа йалагатӏ. Хӏара ахабарква шгӏадыруала, афашистква щардала-щардала хӏуагӏа рацкӏыс йрыман атанкква, йрыман асамолетква, ауаса ахъацӏара агвы йтаз, рыщтахьла йгӏанхаз руагӏа, ртгӏачваква шхчара шатахъыз здыруаз ауагӏа рхъа щтӏарцӏатӏ, закӏы йачӏвымшвауата агъа йапырагылын. Йшгӏадыруа апшта, айсра ду рхъа щтӏарцӏазтынгьи йгӏацапахызтынгьи хӏмамыр рхчатӏ. Сталинград апны агъа дгӏашӏадрысын, дгӏацадырпан, абауи йгӏалаган абашта айсра гӏацапан, йшгӏадыруа апшта, йымгӏвайстӏ. Агъа ауи амщтахьла Сталинград хъызта зджьаргьи дгьзымцахтӏ. Псыжв кыт йапхъахауа агимназия апны абашта айсра ду агӏаншараква рунашва йанакӏвызлакӏгьи йгӏадрахитӏ. Арыпхьагӏвчва мурадта йрымапӏ йгӏадзынгылуа абанпара рабадучва рфырра ашвапхала ркъраль атурых дырдырырныс. Абар Сталинградская битва гӏакӏыдхӏцӏан, асабиква ауи йамагӏну рдыритӏ, айсра ду шакӏвшаз рдыритӏ, амамыр йанакӏвызлакӏгьи хчара шатахъу, ауат шабгу апхьара сахӏатква рпны арыпхьагӏвчва йахьадыргӏвазитӏ. Йкӏыдгылитӏта ртдзахьызква йазыпшгӏитӏ, рабадучва йрабазтынгьи, йрабадучвазтынгьи, ауат айсра абашта йпшцӏата йгӏацапахызтынгьи, йаладзазтынгьи, ауи апш ахабарква дара йгӏархӏвитӏ, хӏара йдхӏырдыритӏ, йзымдыруагьи йрахӏхӏвитӏ рабадучваква йайскваз. Хӏара йшазыхӏбауала, ари ахабар асабиква йанакӏвызлакӏгьи нсимшы йгӏацаурыпумца ауат йдурдырра атахъыпӏ. Йанакӏвызлакӏгьи нацизмгьи фашизмгьи рхъа гӏащтӏырхитӏ, ауат агвымхараква рчпарныс ацӏыхъва йангӏатагылра асхъан хӏара хӏмамыр шхӏхчара шатахъу, хӏадгьыл, хӏкъраль шхӏхчара шатахъу хӏсабиква йдхӏырдыритӏ, йахьахӏыргӏвазитӏ. «Молодая гвардия» музей апны йазсакъхауа йынкъвыргауа Сталинград йгӏатыргаз адгьылгьи гӏвнапӏ. Ауи амузей ащатащтӏацӏагӏв Чвзыкӏьа Фаризат асабиква лыцта 70-хауа сквшква рагӏан йгӏаргтӏ. Амузей йкӏыду сурат-йпхьадза рыхьызква щала хӏтурых йангӏвылахатӏ. Ауат рхъа йгьамайгьдзатӏ рцри псадгьыл амамыр азгӏаргра ахӏатырла. Тимур Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Сквш 81 дыртата абзазара далцӏтӏ йбергьыльу ачеркес ашвахӏвагӏв-педагог Гӏватӏ Хӏвсин Азаматгьари йпа. Ашвахӏвагӏв, апедагог, Россия Федераци Къарча-Черкеси ауагӏа рартист, згвбайара гъагъаз, згвы хътӏыз, талант ду злаз Гӏватӏ Хӏвсин йыршӏыйара шабгу йцри псадгьыл, йтгӏачва, ауагӏа бзибарата йрызйыму йгӏарбаган. Йашваква рпны Азаматгьари йпа Хӏвсин гватра ду рзалихуан йцри черкес уагӏахъа, бызшва, культура. Жаква ййыз Гӏватӏ Хӏвсин Саратовск къральыгӏва консерватория дангӏалга Хӏабаз музыка апхьарта директорта дынхатӏ. Ащхъа чӏвылаква уагӏахъа фольклор фестиваль далан. Быжь-сквша райхӏа Волгоград область музыка училища йайрыпхьатӏ. Асквш 1981 уагӏалагата Черкесск культури азъазари ручилища арыпхьагӏвта, асквш 2003 уагӏалагатагьи директорта дынхатӏ. Гӏватӏ Хӏвсин йпсырта тынчхатӏ. Зджьара йгӏанымхауата, зуыс здыруата адуней йыквцӏхыз дгӏвычӏвгӏвыс. Ауи йбжьы, ауи йашва, ауи йаъаща, ауи йбзазаща хӏреспублика йзымдыруаз дгьтамызтӏ. Зджьара йгӏанымхауата ауагӏахъа датахъыта дрылцӏтӏ, хӏреспублика датахъыта дрылцӏтӏ. Ауи дишӏуырпшуашта хӏа хӏуагӏахъа йхӏымаз Иуан Муса дгӏасахвпӏта, ауат йагӏвзачвата, ауат гӏацбзазата акӏвпӏ йшаъу. Хӏреспублика датахъыта, хӏреспублика щтӏихуата, ахӏваща, аъаща, апхьахъа йымата, йакъыль щаквчӏвата, йшатахъу апшта дангӏалуата, йчгӏвычаща бгӏалагата, йъабаща, йнархаща йахагьи зымгӏва ангӏалуата, зджьара йгӏанымхауата дрылцӏтӏ. Я Аллахӏ, йапхьушищти ауи хӏйапшханда хӏва щта, йыхьыз щтӏызхуаш, йзырдууаш, йуыс назырскӏьуш къабард бызшва йгӏалщтӏ, хӏбызшва йгӏалщтӏ, хӏреспублика йгӏалщтӏ ауи апш уагӏа. Абаза цӏасква, хабзаква йыргӏарбагу «Абаза этикет» хӏва йызхьзу Хӏаратокъва Марьяти Архагъ Мухӏамади йацыргӏвыз акнига йгӏвбахауа агӏацӏщтра презентация акӏвшатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Ашвахьа Къральыгӏва филармония апны «Абаза цӏасква» хӏва йызхьзу Архагъ Мухӏамади Хӏаратокъва Марьяти йацгӏацӏырщтыз акнига абаза уагӏахъа рахӏбачва радкӏылара ргӏаджвыквцӏарала апрезентация акӏвшатӏ. Ари акнига псахраквагьи адрайдзын, экземпляр 500 йнадзауата йгӏванхауата йгӏацӏырщтхтӏ. Араъа йаншвалтӏ абзазара йгӏацӏанакӏуа йхъаду ахӏальква, ачпащаква, абаза цӏасква, ажважвква, ахабарыжвква. Ари йгӏацӏцӏыз акнига хӏхабзаква шаъаз атеория бзита йырхӏвитӏ. Ну, са йсхӏвауа акӏвпӏ, сапхьан бзита сымгвжважвауата. Йшаъаз зымгӏва ныпӏ, йшхӏырбзихуш хабза шӏыц йгӏаншитӏ, йгӏаншузтын ауи хабза шӏыцква хӏбата, йхӏырдута, йхӏрыпшдзата, цӏолата йшхӏчпуш ауи гьаным, йрасхӏватӏ йзыгӏвквазгьи. Щта, ари схӏватӏ, йсхӏвауа акӏвпӏ, схӏватӏ, ужвы йгӏайуа заман швадынхал йыжвгӏвыз. Йшаъаз зымгӏва жвгӏвытӏ, йшаъаз йыжвгӏвызтын йшшвырбзихушгьи йыжвдыритӏ, или йгӏашвшвырдыр. Асаби абызшва йымдыркӏва йкультурагьи, йхабзагьи, йдынагьи, йсидырума, закӏгьи гьгӏайыдынхалуашым. Йкъвыцӏуаштӏ ауи зымгӏва. Ари акнига ххъвыкӏ йнадзитӏ. Йапхъахауа ахъвы Хӏаратокъва Марьят наука джыпха йтагылата дгӏазквчважвауа хабзакви цӏасквали йалапӏ. Йгӏвбахауа ахъвы злалу Архагъ Мухӏамад йгӏагвалашвахраква ракӏвпӏ. Ауат Марьят йгӏалырбаз ахабзаква йыршвапхабзахатӏ. Йхпахауа ахъвы ззынарху ажважвкви абаза турыхкви ракӏвпӏ. Ажважвквагьи щардата йалахӏцӏатӏ ацӏыхъва, акнига ацӏыхъва, и абазаква ртурыхква. Абазаква ртурыхква дупӏ. Мацеста йахьчӏва мичкӏ сгӏапхьуштӏ. Хӏауагӏаква ауи йтан, ауи ахъазла ауи рдырра хӏтахъыпӏ вескӏьи. Книга хвыцтагьи гӏацӏщтира атахъыпӏ абаза бызшвалагьи, урышв бызшвалагьи, англыз бызшвалагьи. Вот. Рахӏагьи йхӏырлъапӏуштӏ хӏцӏасква. Абаза уагӏахъа хӏцӏасква, хӏхабзаква рунашва йызнымкӏва йапшым авторква йырчпалун, ауаса ари анархарала гӏвра кӏьыдаква ауи апхъала йгьаъамызтӏ. Уахьчӏвала ари уыс гӏакӏапытӏ ухӏва йауаштӏ. Апрезентация зырцуз Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист Чкӏала Георгий йшгӏаликӏгӏазла, швабыж магӏны амапӏ хӏызлачважвауа хӏцӏаскви хӏхабзакви назырдзахуш чкӏвынргӏа хӏацӏагылырныс. Са йынкъвсцуз ауи акӏвпӏ: асабиква йгӏадзынгылуа абанпара йынкъвыргаз ахабзаква дхӏырдырта, сидрума, абызшва шдымрыдзуаш, хӏрызкъы шдымрыдзуаш, хӏаъазща шдымрыдзуаш йхӏылахӏырныс акӏвпӏ йынкъвсцауа. Ауи акӏвын йара згӏасхъвыцта ауи ацӏыхъва сызтагылыз, ауи акӏвпӏ са. Закӏ учпата, угӏапсата гьита ауагӏа хвы наквырцӏара аъам. Абар Мухӏадин Аубеков, кандидат наук, ауи йхӏватӏ: сапхьауа салаган, йхӏватӏ, ужвы амщахь йгӏайуа ачӏвыйа, амщахь йгӏвыз ачӏвыйа, йаргӏвыз ачӏвыйа хӏва Мариати Мухӏамади щымтадза сашӏамсуа сапхьатӏ. Ауи нырхӏварагӏан, хвы наквырцӏарагӏан уайгвыргъьитӏ. Йгӏагӏвыз, сидрума, аджвы йыхъвапӏ, аджвы дгӏахъынхӏвыпӏ, аджвы мгӏва тамам дыквнацӏапӏ ззыхӏхӏвауа акӏвпӏ. Йынкъвхӏцуз ауи акӏвын. Йхӏыдахӏвуашва йызбитӏ. Ауи амщтахь датшагьи аджвы йтахъхуштӏ, сара рахӏагьи бзита йсчпуштӏ, рахӏагьи бзита йызгӏвуаштӏ. Ужвыгьи рахӏагьи уацӏысхуаштӏ хӏвата уналагарагӏан, сидрума, датшагьи аджвы найдасныс ауаштӏ йгӏаджвыквхӏцӏаз ауыс. Апрезентация аурала дасу ари агӏвыра йазынархвыргвгӏан аграква ауатыкв йгӏатарцӏун. Хӏуагӏахъа ртшауацӏыхра, хӏыбызшва гӏащаквыжьра йцхърагӏуш ауысква гӏадрахвун. Айззара дрыпшдзатӏ абаза ашвахӏвагӏвчва бергьыльква. Темыр Альбина, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа ахьшвашвара 5 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 12 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа ахьшвашвара 4 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 9 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа ахьшвашвара 3 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 9 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.